Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Laauv Guoqv caux Taiv Guoqv nor fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx dorc-muoc yiem longx nyei fai. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yiem naaiv bung yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei hnoi oix taux. Naaiv se yiem Yo^en 2 zaang 1 taux 27 yiemc. Yo^en 2 zaang 1 taux 27 yiemc. Hnangv naaiv tov aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Oix zuqc yiem Si^on biomv jorng, yiem yie nyei cing-nzengc mbong biomv qiex mbui. Guoqv gu'nyuoz yietc zungv mienh oix zuqc sin zinx, weic zuqc Ziouv nyei hnoi taux aqv, zungv taux fatv aqv. Benx norm hmuangx nyei hnoi, lungh yiemh yiem wuov, benx norm maaih mbuonx mapv hmuangx nyei hnoi, hnangv hmuangx om jienv mbong-ningv gu'nguaaic. Maaih yietc domh guanh mienh, youc hlo youc henv daaih. Yiem loz-hnoi daaih maiv maaih jiex hnangv naaiv. Nqa'haav hingv taux maanc gouv maanc doic yaac maiv maaih. Yiem ninh mbuo nza'hmien maengx maaih douz buov qui. Yiem ninh mbuo nqa'haav maengx yaac maaih douz-mbietc zieqc jienv. Ninh mbuo maiv gaengh daaih nyei ziangh hoc deic-bung se hnangv E^nden Huingx, jiex liuz nqa'haav benx baaic waaic nyei deic-bung-huaang. Maiv maaih haaix nyungc haih biaux duqv ndutv ninh mbuo. Ninh mbuo nyei fangx zeiv hnangv maaz. Ninh mbuo tiux hnangv mborqv jaax nyei maaz tiux. Ninh mbuo tiux gan mbong-ningv mingh, qiex mbui hnangv mborqv jaax nyei maaz-cie, hnangv douz zieqc mbiauh nqaauv gorn mbeux nyei qiex mbui, yaac hnangv guanh henv haic nyei baeng mbaih jienv cuotv mingh mborqv jaax. Zuangx fingx yietv buatc, ninh mbuo hnyouv waaic nzengc. Dauh dauh mienh nyei hmien mbienc nzengc. Ninh mbuo hnangv henv haic nyei baeng tiux, yaac hnangv mborqv jaax nyei baeng biu faaux zingh laatc. Ninh mbuo mingh benx yietc mbaih yietc mbaih, maiv bun ninh mbuo nyei guanh lunc. Ninh mbuo laanh maiv nziangc laanh, gorqv-mienh baeng zaqc yangh hungx jienv wuov ndaangc mingh. Ninh mbuo borngz tongh mborqv jaax nyei ga'naaiv, maiv maaih haaix nyungc dangv duqv jienv. Ninh mbuo borngz bieqc zingh gu'nyuoz, tiux zingh laatc gu'nguaaic. Ninh mbuo nyorng bieqc biauv, nyorng bieqc fong muonh hnangv janx-zaqc. Yiem ninh mbuo wuov ndaangc maengx ndau dongz, aengx ndanc zuqc lungh nyanc nyanc nyei, mba'hnoi caux hlaax hmuangx mi'aqv, hleix yaac maiv ziux njang. Ziouv yiem ninh mbuo jun-baeng guanh wuov ndaangc maengx cuotv qiex mbui. Ninh mbuo nyei baeng-guanh za'gengh hlo haic. Muangx ninh hatc nyei waac wuov deix yaac henv. Ziouv nyei hnoi za'gengh hlo haic, gamh nziex haic nyei hnoi, haaix dauh haih diev duqv? Ziouv gorngv, Maiv gunv hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc zei maiv nyanc haaix nyungc. Oix zuqc nzauh, oix zuqc nyiemv jienv longc nzengc hnyouv nzuonx daaih lorz yie. Oix zuqc betv meih mbuo nyei hnyouv, maiv zeiz betv meih mbuo nyei lui-houx. nzuonx daaih lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic zuqc ninh maaih en-zingh yaac korv-lienh mienh. Ninh maiv qiex jiez siepv. Ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh yaac goiv hnyouv maiv bun zuqc domh zeqc naanc. Haaix dauh haih hiuv duqv, nziex ninh haih goiv za'eix ziouc korv-lienh mienh, yaac ceix fuqv bun ninh mbuo maaih fongc horc nyei laangh ziqc caux ciev ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Oix zuqc yiem Si^on biomv jorng. Oix zuqc dingc ziangx norm zei maiv nyanc haaix nyungc nyei hnoi, heuc mienh gapv zunv zoux leiz-baaix. Oix zuqc mbuox zuangx baeqc fingx gapv zunv aengx saax gapv zunv nyei mienh cing-nzengc, bun zuangx mienh gox daaih zunv, dorh fu'jueiv, liemh hopv nyorx nyei gu'nguaaz gapv zunv daaih. Siang-laangh caux siang-mbuangz oix zuqc cuotv ninh mbuo nyei gen daaih, bun fu-sux Ziouv nyei sai mienh yiem capv cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx caux ziec-dorngh mbu'ndongx nyiemv, aengx gorngv, Ziouv aac, tov korv-lienh meih nyei baeqc fingx. Maiv dungx bun meih nzipc nyei buonc zuqc mienh huotv, zuqc maanc guoqv nyei mienh longc zoux gouv gorngv. Yiem maanc fingx mbu'ndongx mienh weic haaix diuc oix zuqc gorngv, Ninh mbuo nyei Tin-Hungh yiem haaix? Wuov zanc Ziouv oix nzaeng jienv ninh nyei deic-bung, yaac oix korv-lienh ninh nyei baeqc fingx. Ziouv oix dau ninh nyei baeqc fingx gorngv, Yie oix bun meih mbuo duqv laangh ziqc, siang-a'ngunc diuv caux ga'lanv youh. Meih mbuo ziouc duqv nyanc beuv. Yie maiv aengx bun meih mbuo yiem maanc fingx mbu'ndongx zuqc ninh mbuo huotv. Yie oix zunc yiem baav bung daaih nyei domh guanh leih meih mbuo go, yaac zunc ninh mbuo bieqc deic-bung-huaang deic-bung-haanz. Nza'hmien wuov guanh oix zunc bieqc dong bung nyei koiv, nqa'haav nqaang wuov guanh zunc bieqc fai bung nyei koiv. Zueiz nyei qiex ziouc faaux, ninh mbuo huv nyei qiex congx faaux lungh, laaix ninh mbuo zoux hlo haic nyei domh sic. Ndau aah! Maiv dungx gamh nziex. Oix zuqc njien-youh orn-lorqc, weic zuqc Ziouv zoux hlo haic nyei sic. Lomc-huaang nyei hieh zoih aah! Maiv dungx gamh nziex, weic zuqc deic-bung-huaang nyei miev-ciangv cuotv miev nyiemz aqv. Ndiangx yaac ziangh biouv. Ngongh nyorx ndiangx caux a'ngunc hmei ziangh biouv gitv. O Si^on nyei mienh aah! Oix zuqc a'hneiv. Oix zuqc weic Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, njien-youh, weic zuqc ninh ziux ziangh hoc ceix cun-gen mbiungc. Ninh bun mbiungc duih njiec, maaih cun-gen caux ciou-gen mbiungc hnangv zinh ndaangc wuov nor. Mborqv mbiauh nyei ciangv ziouc maaih mbiauh buangv nzengc. A'ngunc diuv caux ga'lanv youh zungv mienz cuotv siou nyei dorngx. Jomc nyeic nyanc waaic ga'naaiv nyei hnyangx-soux yie oix jaauv meih mbuo, se domh jomc nyeic caux jomc nyeic ndaix, caux jomc nyeic tiux caux jomc nyeic guanh, dongh yie fungx daaih bieqc meih mbuo nyei mbu'ndongx nyei domh guanh. Meih mbuo duqv nyanc gaux, duqv nyanc beuv nzengc. Meih mbuo ziouc ceng Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mengh, dongh weic meih mbuo zoux mbuoqc horngh nyei sic wuov dauh. Yie nyei baeqc fingx yietc liuz maiv zuqc aengx baaic hmien. Meih mbuo ziouc duqv yie yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx, yaac hiuv duqv yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, maiv maaih ganh dauh. Yie nyei baeqc fingx yietc liuz maiv zuqc aengx baaic hmien. Tin-Hungh nyei waac, ziangh jienv nyei waac, za'gengh maiv qaqv haih tengx duqv mbuo, yaac gauh laih jiex i maengx nzuqc laaih, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh. Nzopv taux mbungv fim, nzopv taux mbungv dauh, siemv duqv mbuo nyunc mbuo hnamv nyei sic. Douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh ceix bun mbuo, za'gengh longx haic kuinx mbuo njaaux mbuo. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou fiev jienv naaiv gorngv mbuox mbuo, Yo^en zoux nyei gong se maiv hungh hec. Yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz, se gorngv mbuo zaah taux mangc longx nyei nor, Mbuo buatc bun cou nyei se maaih buo nyungc jauv. Da'yietv mbuo buatc Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh caux Tin-Hungh zoux nyei sic. Da'nyeic mbuo buatc gorngv taux baamh mienh caux baamh mienh zoux nyei sic. Da'faam se gorngv taux Saadaan caux Saadaan zoux nyei sic aqv. Mbuo yietv hnamv taux Yo^en zoux nyei gong, Tin-Hungh paaiv bun Yo^en zunh nyei doz, fai Tin-Hungh paaiv bun Yo^en douc nyei waac. Mbuo gorngv taux Yo^en zoux nyei gong, Yo^en zunh nyei doz, Yo^en douc nyei waac se maiv hungh hec se dongh naaiv. Se gorngv Tin-Hungh paaiv bun Yo^en zoux nyei gong, Tin-Hungh paaiv bun Yo^en zunh nyei doz, se kungx gorngv taux Tin-Hungh ceix en, se kungx gorngv taux Tin-Hungh zoux longx nyei jauv bun, se kungx gorngv taux Tin-Hungh ceix fuqv hnangv nor, za'gengh dauh dauh mienh yaac oix muangx, dauh dauh mienh yaac a'hneiv fin-saeng zunh nyei doz. Mv baac Tin-Hungh nyei douc waac mienh, Tin-Hungh nyei zunh doz mienh, m'daaih hnangv ih zanc mbuo nyei ziangh hoc mbuo nyei fin-saeng zunh doz bun mbuo muangx njaaux mbuo nor, maaih ziex nzunc maiv zeiz fin-saeng oix zunh nyei doz, mv baac fin-saeng oix zuqc zunh, weic zuqc Tin-Hungh ganh mbenc jienv wuov deix Ging-Sou an jienv fin-saeng nyei hnyouv, bun fin-saeng mbuo hiuv duqv gorngv, maiv gunv jiu-baang doic maiv oix muangx, mv baac oix zuqc zunh weic zuqc oix bun jiu-baang doic bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv, caux Tin-Hungh zoux horpc cingx daaih haih duqv Tin-Hungh ceix en bun. Laaix naaiv deix jauv ih jaax hnoi mbuo cingx daaih buatc maaih buo nyungc fin-saeng. Da'yietv nyungc fin-saeng se kungx zunh doz gorngv taux longx nyei jauv, gorngv taux Tin-Hungh hnamv mienh, Tin-Hungh ceix en nyei jauv. Da'nyeic nyungc fin-saeng se kungx zunh doz gorngv taux zuiz nyei jauv. Da'faam nyungc fin-saeng se gorngv taux Tin-Hungh za'gengh longx haic, Tin-Hungh yaac za'gengh haih dingc zuiz nyei. Weic naaiv da'faam nyungc fin-saeng njaaux nyei jauv se gauh doix-dangc. Ninh njaaux taux jiu-baang oix zuqc simv zuiz, oix zuqc guangc maiv zoux zuiz nyei jauv. Yaac njaaux taux jiu-baang, se gorngv jiu-baang muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux, ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo aengx gorngv muonc deix taux da'yietv nyungc fin-saeng. Da'yietv nyungc fin-saeng nor, ninh kungx oix gorngv daaih bun mienh a'hneiv hnangv. Ninh gamh nziex maiv zunh doz gorngv taux zuiz nyei jauv. Ninh haaix zanc zunh doz gorngv taux longx nyei jauv, gorngv taux Tin-Hungh hnamv mienh nyei jauv, gorngv taux Tin-Hungh guangc zuiz nyei jauv, gorngv taux Tin-Hungh ceix en nyei jauv. Naaiv nyungc fin-saeng ninh zunh doz gorngv taux Tin-Hungh longx haic nyei jauv za'gengh horpc nyei, longx nyei, bun jiu-baang doic kungx hiuv duqv Tin-Hungh se longx haic, Tin-Hungh se ceix en bun mienh wuov dauh. Mv baac ninh mbuo la'kuqv gorngv Tin-Hungh hnamv mienh, Tin-Hungh bun qangx mienh goiv hnyouv zoux horpc nyei. Mv baac taux nqa'haav laai mienh maiv goiv hnyouv guangc zuiz nor, mienh zungv zuqc dingc zuiz. Se gorngv kungx zunh longx nyei doz nyei fin-saeng nor, jiu-baang doic zoux gau mbiex, jiu-baang doic zoux gau ninh mbuo maiv laaic duqv gorngv Tin-Hungh haih dingc zuiz aqv. Ninh mbuo kungx hnamv taux Tin-Hungh longx nyei, Tin-Hungh longx nyei hnangv. Zoux gau jiu-baang doic caux jienv fin-saeng liemh maiv hiuv duqv zuiz nyei jauv aqv. Naaiv nyungc fin-saeng mau nyei dorngx se ninh kungx zunh doz gorngv taux Tin-Hungh ceix en, Tin-Hungh longx nyei jauv, Tin-Hungh hnamv mienh nyei jauv. Ninh maiv oix jiu-baang doic nzorng ninh, ninh maiv oix jiu-baang doic ngopv ninh, ninh ziouc simv jienv maiv njaaux taux zuiz nyei jauv. Naaiv se dongh ninh mau nyei dorngx. Aengx jiex mingh da'nyeic nyungc fin-saeng nor, ninh maiv gamh nziex mienh nzorng ninh. Ninh kungx gorngv taux zuiz nyei jauv, kungx njaaux jiu-baang doic oix zuqc guangc zuiz, oix zuqc simv zuiz nyei jauv. Naaiv nyungc yaac maaih deix longx, mv baac yaac maaih dorngx mau fih hnangv nyei. M'nziex jiu-baang muangx gau jiu-baang youx haic fin-saeng. Jiu-baang haiz fin-saeng haaix zanc yaac gorngv taux zuiz hnangv, maiv haiz njaaux taux gorngv Tin-Hungh hnamv mienh, Tin-Hungh nyei en nyei jauv hnangv haaix nor. Naaiv da'nyeic nyungc fin-saeng mau nyei dorngx se dongh naaiv aqv. Ninh kungx gorngv taux Tin-Hungh dingc zuiz hnangv. Zoux gau jiu-baang doic yaac kungx jangx jienv Tin-Hungh haih dingc zuiz hnangv, maiv jangx jienv gorngv Tin-Hungh hnamv mienh, maiv jangx jienv gorngv Mbuo maaih deix zoux duqv horpc nyei, Tin-Hungh zungv ceix fuqv bun mbuo nyei, ninh yaac la'kuqv mi'aqv. Mbuo yaac maiv zeiz daanh kungx zunh Tin-Hungh hnamv mienh, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh wuov deix dorngc nzengc. Mbuo yaac maiv daanh dongh zunh doz kungx gorngv taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei jauv wuov deix dorngc nzengc. Se maaih dorngx dorngc, maaih dorngx longx nyei, mv baac ninh maiv doix-dangc. Mv baac doix-dangc nyei fin-saeng norm daaih hnangv naaiv Yo^en fin-saeng, mv fai hnangv naaiv Tin-Hungh nyei douc waac mienh Yo^en douc Tin-Hungh nyei waac nor. Weic zuqc Yo^en fin-saeng za'gengh oix bun ninh nyei mienh, ninh nyei Yu^ndaa Mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh nzorng haic zuiz. Tin-Hungh maiv a'hneiv yietc deix Yu^ndaa Mienh fai Yiutai Mienh zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh. Yo^en fin-saeng zunh doz gorngv camv nyei taux Tin-Hungh nyei hnoi oix taux aqv. Tin-Hungh nyei hnoi oix taux aqv. Tin-Hungh nyei hnoi gauh camv deix nor, yiem Ging-Sou mbuo daaih bieqc hnyouv gorngv taux Tin-Hungh dingc zuiz nyei hnoi. Maaih deix se nuqv taux Tin-Hungh njoux mienh nyei hnoi yaac maaih nyei. Mv baac jiez gorn mbuo buatc Yo^en gorngv taux Tin-Hungh oix dingc zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Tin-Hungh bun ninh nyei douc waac mienh Yo^en douc naaiv deix waac bun Yiutai Mienh fai bun Yu^ndaa Mienh za'gengh gamh nziex haic. Ninh gorngv wuov deix mienh youc hlo youc henv. Ninh mbuo geh jienv maaz tiux mingh mborqv jaax nyei jauv. Ninh mbuo nyei baeng tiux jienv mingh mborqv jaax nyei jauv za'gengh gamh nziex haic, za'gengh mbui haic. Ging-Sou gorngv yiem zinh ndaangc jiex daaih nyei ziangh hoc caux nqa'haav hingv maiv maaih yietc nzunc ndongc naaic gamh nziex aqv. Hnangv naaiv bun cing mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh gamh nziex haic. Nqa'haav hingv ndongc haaix lauh, ndongc haaix cuotv sic, ndongc haaix hlo, zungv maiv maaih yietc nzunc ndongc naaic gamh nziex. Jiex daaih nyei ziangh hoc ndongc haaix kouv, ndongc haaix gamh nziex, zungv maiv maaih yietc nzunc ndongc naaic gamh nziex. Naaiv deix Ging-Sou se mbuox mbuo gorngv, se gorngv Yu^ndaa Mienh maiv bangc Tin-Hungh, ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei douc waac mienh kuinx ninh mbuo, ninh mbuo yaac zotv jienv m'normh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo yiem hnyouv ngaengc Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh, ninh mbuo za'gengh horpc zuqc gamh nziex haic aqv. Mv baac ninh mbuo corc ngaengc jienv hnyouv, ninh mbuo hnangv gaax maiv haiz nor, ninh mbuo zoux m'normh hoz nyei mienh. Ninh mbuo hnyouv ngaengc hnyouv njuotv, benx dongh nduqc diuh jaangh nduqc diuh janx nyei mienh. Mv fai hnangv jaav-zei mienh muoz-doic gorngv nor, janx-jaangh janx-mbuoqc, buoz-ndaamv zaangh yaac wuonh maiv zuoqc. Laaix I^saa^laa^en Mienh ngaengc Tin-Hungh, ninh mbuo maiv hiuv duqv gamh nziex daic. Ninh mbuo maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo nyei win-wangv daaih hoic ninh mbuo, zeix ninh mbuo, daix ninh mbuo, mietc ninh mbuo. Ninh mbuo wuov jaax lungh ndiev fai mbuo naaiv jaax lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo oix zuqc maiv gamh nziex, mbuo oix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei, Tin-Hungh beu jienv mbuo, maiv bun mbuo nyei win-wangv daaih hoic mbuo nor, mbuo zungv oix zuqc bangc Tin-Hungh. Mbuo zungv oix zuqc kaux Tin-Hungh, mbuo cingx daaih maiv zuqc gamh nziex. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Biouv Ziouv Yesu Zaangc Diex, Ziouv ceix ziangh maengc baaix, Ziouv zoux yie nyei Njoux Ziouv, yaac laengz ziangh ngaengc waac. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv haih la'kuqv. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv zuqc gamh nziex. Ziouv Yesu Zaangc Diex, Ziouv Yesu Zaangc Diex, Ziouv ceix ziangh maengc baaix, Ziouv zoux yie nyei Njoux Ziouv, yaac laengz ziangh ngaengc waac. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv haih la'kuqv. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv zuqc gamh nziex. zoux yie nyei Njoux Ziouv, yaac laengz ziangh nyei waac yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv haih la'kuqv. Yie hnoi-hnoi oix caux meih yiem, yie muonz-muonz oix caux meih yiem, yie zanc-zanc oix caux meih yiem, maiv zoux gamh nziex. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc Yo^en fin-saeng fai Tin-Hungh nyei douc waac mienh Yo^en zunh doz bun Yiutai Mienh, bun Yu^ndaa Mienh hnangv. Naaiv se maiv zeiz njaaux taux yie, yaac maiv zeiz kuinx taux meih saah? Feix duqv mbuo haih gorngv, zeiz nyei, maiv zeiz kuinx yie yaac maiv zeiz njaaux meih. Mv baac mbuo gamh nziex maiv hnangv naaic gorngv. Mbuo oix zuqc faix fim nyei muangx longx. Mbuo oix zuqc faix fim nyei muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv. Mbuo hiuv duqv nyei, Yu^ndaa Mienh zoux dorngc Tin-Hungh se laaix ninh mbuo leih go Tin-Hungh, laaix ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh. Ninh mbuo horpc zuqc sienx Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mv baac daaux nzuonx ninh mbuo guangc Tin-Hungh, leih Tin-Hungh, mingh baaix ganh nyungc zienh. Naaiv se benx da'yietv nyungc aqv, ninh mbuo dorngc. Laaix ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh liuz, jiex naaic mingh ninh mbuo zoux ziex nyungc maiv horpc. Ninh mbuo yaac pienx mienh. Ninh mbuo hoic mienh jomc mienh, zeix mienh jomc mienh. Ninh mbuo mangc piex, ninh mbuo zoux doqc auv-guaav. Ninh mbuo mangc faix, ninh mbuo zeix guh hanh sieqv. Ninh mbuo mangc faix, ninh mbuo zeix guh hanh dorn. Ninh mbuo zoux saeng-eix nyei jauv ninh mbuo nyanc jienv mienh nyei m'nqorngv mingh. Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Tin-Hungh bun ninh nyei waac daaih donv ninh mbuo yietc baan jiex liuz yietc baan taux. Yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh donv liuz ninh mbuo jiex mingh, Tin-Hungh aengx bun ganh dauh daaih donv ninh mbuo. Mv baac nzunc-nzunc ninh mbuo ngaengc jienv hnyouv mingh. Tin-Hungh ziouc bun Mbaa^mbi^lon daaih zeix ninh mbuo, daix ninh mbuo, mietc ninh mbuo. Wuov nyungc yie caux jienv meih, mbuo lomh nzoih oix zuqc faix fim nyei muangx longx Ging-Sou nyei waac, zaah longx Ging-Sou nyei waac. Wuov nyungc yie caux meih ni, mv fai meih caux yie ni? Mbuo za'gengh sienx nzengc Tin-Hungh, mbuo za'gengh muangx nzengc Tin-Hungh yaac hoqc ei zoux jienv mingh nyei fai? Mv fai maaih deix mbuo ganh doqc Ging-Sou nyei waac daaih, mbuo ganh yietc zungv maiv hoqc ei jienv zoux. Mbuo mingh muangx fin-saeng zunh doz, fin-saeng zunh baac doz, mbuo yaac puotv jienv norm mingh mi'aqv fai? Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh, oix zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Se gorngv mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv hnangv naaic zoux za'gengh longx haic aqv. Mv baac se gorngv doix zuqc mbuo lomh nzoih maaih ziangh hoc, mbuo dorh ganh nyungc jauv daaih nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh aqv. Maaih deix nziex mbuo mauv nyaanh ziouc dorh nyaanh daaih zoux da'yietv wuov dauh Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, dorh zienh wuov dauh Tin-Hungh zoux da'nyeic wuov dauh mi'aqv. Maaih deix nziex laaix mbuo nyei saeng-eix, mbuo ziouc dorh mbuo nyei saeng-eix daaih zoux da'yietv wuov dauh yiem mbuo nyei maengc, dorh Tin-Hungh dongh njoux mbuo wuov dauh, ceix fuqv bun mbuo wuov dauh daaih mbuo dorh ninh zoux da'nyeic mi'aqv. Mbuo hnamv mbuo nyei nqox, mbuo hnamv mbuo nyei auv za'gengh longx haic, benx Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv gauh camv Tin-Hungh, mv fai mbuo hnamv mbuo nyei nqox gauh camv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc dorngc aqv. Mbuo hnangv haaix nor haih hnamv mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox gauh camv Tin-Hungh? Se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox gauh camv Tin-Hungh nor, se dongh mbuo muangx mbuo nyei auv nyei waac gauh camv mbuo muangx Ging-Sou nyei waac. Mv fai dongh meih mbuo muangx meih mbuo nyei nqox nyei waac gauh camv muangx Ging-Sou nyei waac nor, naaiv se dongh mbuo hnamv mbuo nyei auv fai hnamv mbuo nyei nqox gauh camv hnamv Tin-Hungh wuov aqv. Maaih deix se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei nqox gauh camv hnamv Tin-Hungh nor, mbuo nyei nqox heuc mbuo mingh lorz diuv bun ninh hopv, mbuo yaac mingh. Mbuo nyei nqox heuc mbuo mingh lorz yangh in bun ninh buov, mbuo yaac mingh. Se gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv gauh camv mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo nyei auv heuc mbuo zoux nyei sic mbuo hiuv duqv zien nyei gorngv Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx zoux. Mv baac daaux nzuonx mbuo muangx mbuo nyei auv nyei waac, mbuo doix-dekc Ging-Sou nyei waac, mbuo ziouc ei jienv mbuo nyei auv nyei waac zoux aqv. Naaiv se mbuo hnamv Tin-Hungh gauh zoqc mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox. Mienh muoz-doic, naaiv se benx mbuo gorngv daaih beiv nyei waac hnangv lorqc. Hnamv jienv beiv daaih tengx mbuo haih bieqc hnyouv gauh longx deix hnangv. Weic zuqc se gorngv mbuo jaa hnamv Tin-Hungh nor, mbuo oix jaa hnamv mbuo nyei auv, mbuo oix jaa hnamv mbuo nyei nqox. Se gorngv mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, maiv gunv ih zanc mbuo hnamv mbuo nyei nqox, mbuo hnamv mbuo nyei auv gauh camv, mv baac mbuo nyei hnamv zungv maiv lauh zungv oix zitc jienv mingh, oix dingx laaih jienv mingh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo nyei buonc nor, mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv. Ging-Sou nyei waac donv Yiutai Mienh, donv Yu^ndaa Mienh. Yu^ndaa maiv muangx waac ziouc zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Hnangv naaiv benx yietc kang jauv daaih njaaux yie yaac njaaux meih gorngv. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac aqv. Se gorngv mbuo haiz mbuo nyei fin-saeng zunh doz kuinx mbuo, mv fai haiz mienh zoux zingh ginx daaih kuinx mbuo, mv fai dongh mbuo ganh doqc Ging-Sou nyei waac daaih kuinx mbuo nor, mbuo ziouc oix zuqc faix fim nyei ei jienv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo cingx maiv zuqc gamh nziex heiv sic nyei jauv daaih buangh mbuo ih zanc seix zeiv nyei ziangh hoc, aengx caux jienv nqa'haav mbuo nyei lingh wuonh nyei ziangh hoc fih hnangv nyei. Mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv Tin-Hungh nyei douc waac mienh Yo^en douc Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox Yu^ndaa Mienh, ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Se gorngv ninh mbuo maiv goiv hnyouv, ninh mbuo zungv zuqc heiv nyei sic daaih buangh ninh mbuo, mietc ninh mbuo. Mv baac jiex liuz naaic, Tin-Hungh aengx bun ninh nyei waac yangh Yo^en daaih gorngv mbuox Yu^ndaa Mienh, maiv gunv ninh mbuo buangh ndongc naaic kouv nyei ziangh hoc, mv baac nqa'haav Tin-Hungh aengx oix hnamv ninh mbuo. Nqa'haav Tin-Hungh aengx oix liepc ninh mbuo jiex daaih. Nqa'haav Tin-Hungh aengx oix bun ninh mbuo maaih ninh mbuo ganh nyei deic-bung, bun ninh mbuo aengx maaih ninh mbuo ganh nyei lingh ndeic, bun ninh mbuo nyei gaeng-zuangx cuotv camv jienv mingh. Ninh mbuo ziouc duqv hopv gaux yaac duqv nyanc beuv, se weic zuqc Tin-Hungh nyei en. Mbuo yaac fih hnangv nyei maaih ziangh hoc m'nziex laaix mbuo ganh nyei zuiz, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo buangh kouv maiv lamh kaux dorngx. Mv baac mbuo yaac jangx jienv, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo maiv dungx guangc Tin-Hungh, mv baac aengx nyau longx Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo aengx duqv caux Tin-Hungh zoux horpc hnyouv, nqa'haav mbuo ziouc duqv Tin-Hungh aengx ceix fuqv ceix en bun mbuo. Mbuo aengx duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien njien-youh mingh wuov douc aqv. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo dauh dauh muangx oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Tin-Hungh dongh goux yie mbuo dauh Ziouv. Ziouv nyei en maiv haih dingx laaih. Yie maiv ga'naaiv qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Njoux Ziouv oix dorh yie mingh bueix njiec, yiem maiv mienh nyiemc haic nyei dorngx. Yie nyei lingh wuonh hnangv nyiemv ndoh hlen, Ziouv mbenc ziangh laangz ziqc bun yie. Njoux Ziouv tengx yie nyei wuonh fingx daaih, haaix zanc yie maiv oix muangx waac, Ziouv ken yie yangh horpc ninh nyei jauv, gengh horpc haic Ziouv nyei mengh hoc. Haaix zanc jiex taux daaih wuov norm horngh, maiv gaamv nziex Tin-Hungh caux yiem, biaav-mbiaav ndangc-nauv orn yie nyei hnyouv, Ziouv yie korv-lienh nziex jienv yiem. Njoux Ziouv tengx mbenc nyanc hopv lai-hnaangx, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc hnyouv hietv jienv yie m'nqorngv, Ziouv nyei en yaac buangh nzengc mienh. Yietc liuz zoux longc hnamv mienh nyei hnyouv, yietc liuz oix nziex jienv yie mingh, za'gengh yiem jienv Ziouv nyei singx dinc.